Kebahagiaan tengah dirasakan oleh Adinia Wirasti. Pada tanggal 9 Juni tahun 2023, ia resmi dipersunting oleh aktor asal Australia bernama Michael Waher. Adinia Wirasti mendadak mengumumkan kabar bahagia di media sosial Instagram. Tak pernah terdengar kabarnya, ternyata selama ini ia tengah menjalin kisah cinta dengan aktor asal Australia, Michael Waher. Pertemuan keduanya terjadi di tahun 2019 silam. Kala itu, Adinia dan Michael dipertemukan dalam sebuah serial bertajuk Gracie. Selama hampir 2 bulan syuting bersama di Batam, Adinia dan Michael ternyata menjalin kisah cinta yang sama sekali tak tersorot oleh netizen media sosial. Sampai akhirnya, keduanya pun mengumumkan pernikahan mereka yang digelar secara privat di Bali. Banyak sekali artis tanah air yang ikut berbahagia dengan pernikahan Adinia. Di antaranya adalah Dian Sastrowardoyo, Nicholas Saputra, Titi Kamal, Christian Sugiono, Agus Ringo Rahman, dan banyak lagi yang lainnya. Mengutip sebuah wawancara bersama Okezone, Michael juga mengungkapkan kekagumannya akan sifat Adinia. Menurutnya, ia adalah perempuan tangguh dengan kualitas akting yang memukau. Pernikahan Adinia Wirasti dengan Michael Waher memang mengejutkan banyak pihak, karena Adinia Wirasti selama ini jarang mengumbar asmaranya di media sosial atau saat ditemui dalam kesempatan. Manajer Adinia Wirasti Sulung Landung menjelaskan, pernikahan ini memang digelar hanya untuk keluarga dan sahabat. Kabar bahagia ini pertama kali disampaikan Adinia Wirasti dan Michael Waher dalam media sosial miliknya masing-masing. Dalam media sosial miliknya, baik Adinia Wirasti dan Michael Waher menuliskan keterangan yang sama. Postingan ini langsung mendapatkan ucapan selamat dari netizen dan sahabat. Selamat ya @MichaelSwaher@Adiniaus turut berbahagia, ungkap Chico Jericho. So happy for you. See you sayang. Congrats cantik, lanjut Titi Kamal. Selamat Asti sayang, sedih gak bisa kesana. Selamat dan doa terbaik untuk kebahagiaan kalian berdua, ungkap Melly Guslau. Congratulations Kak, bahagia selamanya ya, terang Ari Kriting.